Opel. Opel. To Opel. Co to jest? Opel. Zgadza się, Opel. No, no dalej, tak? A co to jest? No, co to jest za auto? Wycigowo. Gigaber. Co to jest? No, to jest To jest warsztata. No, to nie znasz, tak? To tutaj, co to jest? Foto. Toyota. Toyota. Licznie. Ford. A tu? Ford. Tu znasz to autko, co to jest? Volkswagen. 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 Dokładnie. Co to jest? I tutaj też jest. Co to jest? Volkswagen. No, licznie. Co to? A tu? Jest Alfa Romeo. Alfa Romeo, licznie. Co to jest? Yeah. Komputer jest. Podarte. A tutaj co jest? Ha, ha, ha. Mer. Mercedes. Licznie. A co to jest? To nie znasz, co to jest. To A to znasz, co to jest. Opel. Licznie. I co to jest? Opel. Opel. Tak. Co? A tu? Leno. Renault. Tak jest. I tutaj też jest Jest. Re. Leno. Tak. A tu co to jest? Babci. Czyli co to jest za auto? Babci. Se. Auto babci. A jak się nazywa to auto? Se. Auto babci. Seat. Powiedz. Babci. Babci auto. Seat. A to? Koba. Skoda. Licznie. I to. To też jest Skoda, tak?